Pepani amai komanso abambo maulemu akale mmalo mwake. Mu nthawi ino ndabwera ndi cholengeza kunena kuti akubanja ali ndi chilinganizo chakuti pakhala kuona nkhope. Nthawi yoona nkhope ikakwana tibweranso pompano kukupatsani ndondomeko imene titsatire pamwambo umene wakuona nkhope. Chifukwa cha dongosolo limene akubanja akonza la kuona nkhope, ife ngati ACC Funeral Service tikubwerapo ndi pempho kunena kuti wokhawo amene adzikonzekeretsa kukaona nkhope ndi amene ayenera kutero.
Chifukwa chiyani chimene tikunena kuti kudzikonzekeretsa? Pakati pathu osalephera tilipo amene tili ndi mavuto a mutu waukulu. Pempho ndira kuti tisadzikakamize kukaona nkhope ngati tikudziwa kuti tili ndi mavuto a mtundu wotero. Choncho nthawi ikakwana tikhale wodzikonzekeretsa. Tanena izi potengera mawu aja agogo kunena kuti kudumpha dzenje nkulionera patali. Tunena izi nthawi isanakwane. Pempho lachiwiri. Mwambo wa zoyankhula ukayamba pano pa khomo, tikupempha kuti onse amene apatsidwa gawo la kuyankhula ayesetse kudzipezera malo kufupi ndi chimkuza mawu. Izi zimatithandizira kuti tisamale nthawi yoyendetsera mwambo. Tikuchita zimenezi kuti tizipatsirana maikrofoni mosavuta. Chimakhala chinthu chovuta kuti amene akuyankhula akuchokera kutali ngati uko tizidumpha miyendo ya azimayi, sichoyenera. Tiyeni tidzipezere malo kufupi ndi chimkuza mawu. Wafuna kutsimikizira ni mati limene likhale pempho osakhala kukulamulani. Anzathu ampingo muli ndi nyimbo za chitsitsimutso. Munyengo imene pamene tikudikira madongosolo tapitirizani mayimbidwe okoma. Pepani, pepani.
Anoba yose titeni tipemphe abusa Agondwe kuti atiseguleni mombo umenewo ndi pemphero. Abusa Agondwe. Tipemphere mwativumbulutsira lero ndikutikumbutsa kuti tsiku ngati lero tizapezeka zitachitikira ngati zachitikira kwa ife anthu. Sitifuna tsiku ngati limene lichitikire koma timadziwa tsiku limene lichitika. Kodi Ambuye munakonza tsiku limene lichitike? Tikupempha na Ambuye Mzimu Woyera mutifungatire, mutipatse mphamvu, mutipatse vumbulutso kuti tione kumene tikupita kwa